Құрмаш, бассаңшы аяғыңды, бол, тез! Жәйретіп кетіпті ғой жарықтықтарды. Кімнің қойы бұл? Байдың малына қасқа тиюші ме еді? Апанымын деген, таптым ба бәлем. Шүтірлеп жатсың қарай иттердің шетінен қырыпсам. Көздерімді құрта қояйын. Мен саған, мен саған, мен керек болсын. Мынау төртіншісі, енді қайтып бұл маңға жоламайтын да етейін. Мәе саған, мәе саған, мәе, бөрінің бөлтірігі. Тапқан екенсіндер жыл жерді, кетер! Мына біреу әлі көзінді ашпапты. Ең соңғысы, сенің дүрті құмыңды тұздай құрдай! Жіберші! Саған не болды, құрмаш? Қаны бергіш, кел. Ұста мұнаны. Ұста дейм. Ұстамайын. Қызықсылап жылыған несей? Қыз емес білмей. Онда ұрым мұнаны. Ұрмайын. Ұр! Ұрмайын. Ұрмайсың ба? Ұрмайын. Ұрмайын. Неге? Сол. Не айттың саған? Ұрмайын. Ұмшық неме? Безгек болғандай қалтырауын қарашай. Өзің қой соңынан қалмай еріп жүрген. Өй, жасық неме. Нағашыңа тартпаған екенсің. Сонша неге рейіңшті? Жүгіт емессің бе? Қатқа отыр. Сораңды сүрт.
Қанжығаң майлы болсын. Айтқаның келсін. Бүркітіңнің топшысы қатайып қалған екен, ә? 3-4 күннен бері бұл сүркінген нәр татқызған жоқ едім. Жем сауында жемтік болмаса қыран қиядағын шалады. 6 жыл жер астында жүрсең де, ата кәсібіңді ұмытпаған екенсің. Мен бе? Иә. Неге ұмытайын? Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің демей ме? Бағың бар екен өзіңнің. Бақ деймісің. Бақ ақымаққа қонады. Тек бақты баппен шатастырма. Алла берген ырзық болса, мені неге көрмейді? Асықпа, сабыр түбі сыр алтын деген. Қасен аға бүркітіңіз қыран екен. О, құрмаш, дәу жігіт боп кетіпсің ғой. Қайтейін, маған итергі де бұйырмады. Ай, бірақ құс салу менің ниетім. Мә, байладым. Жоқ, алмайын. Ал деймін, Ақанқұл, ал. Байладым деп тұрмын ғой. Есесін немен қайтарам. Жалғыз аттан басқа мал бітпеген қу кедейден не қайыр? Жарылқаймын десе жомарт адам бәрін табады. Тапсам сенікі болсын. Маған сенің көңіліңді жетеді. Мазағың ба бұл? Алмайын. Ақанқұл, шын дос болсаң қолымды қайтарма. Қайтарма. Бүгін күнде жадырап тұр екен. Я, күннің райы жақсы. Қасен, шыныңды айтшы. Сені осы жер беті жетпегенде кең қазғанға неге қамыт? Аз да ақыл кірсін дегені де. Я, ақылды бола қалдың ба? Жоға, ақ бағылаққа ақыл тұрушым еді. Байқаймын, денсаулықтан айырылып қайтқан сияқтысың. Мақты жігіт едің. Ештің өтпес. Көтерімнің аузы көкке жетсе, көк саудан дөлмейді. Туған жердің ауасы мұнда бір дертке шипа ғой. Енді мұртымды балта шаппас. Анаң байқыса мінесің бе? Құдай деп жүріп жатыр ғой. Айтқандай, талай жерді аралап келесің, ел жұртта не жаңалық бар? Кедей бейшараларда не жаңалық болушы еді? Байдың баласы тағы бір тоқал алыпты деп естідім. Енді сен айт. Қайтырыңдар. Балдар мені мен ұзын тұраның асығын түгел ұтып алдым. Қадырдың құрмаш. Тағы бұрат. Балдар мені мен ұзын тұраның асығын түгел ұтып алдым. Қадырдың құрмаш. Кет бұлай, қандай сақа мен атқаныңды көрмей қалдым, қараулық жасап тұрсың. Жоқ, мен шұмытып алдым. Қайтарып бір асығымды айтпесе? Мен ағам айтам. Айта бір, ол сені қайтушы еді. Одан да әкеңе неге айтпайсың? Ылғимаған қоқаңды айтсың, әкем айтып көгала қойдай ғып сабатам деп. Не қылған әке? Неге келмейді ол? Асықпа, келеді. Қайда жүр? Тауда жүр.
Söz ойын тортат қазы. Бет шымырып па сен өтірікті соғуын қараш мұның. Әкен де шешен де жоқ құл жетімсің. Соны да білмей кен келес. Көрді, көрді тұр қазды білесен. Сен ұрлақшысың. Бер әнді, әкел жәрі. Бер жаныңның барында. Құрмаш, берме, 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 Не құрмайсың? Онда сен ұр. Кімге қарап тұрсың? Өлсіңді алдымен соқ. Қане соқсаңшы? Құр! Үй, таяқ жеп қалғың келмесе, бірінші боп ұр. Аққарасын кейін айырармыз. Қане, үштен соқ деймін. Үй, көше басқыр сол. Мәста. Төбелесуді білмесен, қасқырдың бөлтірігінен үйрен. Өл, мұны оны қарандыр, өзіңді ашпаған, мұны қайдан ұстадыңдар, ә? Бұл қияның ар жақындағы қарын көрден, апаннан алдық. Бер, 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 көрсен, бер, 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 Өлтірігіңді алғың келсе, асықтарымды түгел қайтарып бер. Ме... Ме... Асықты басың қалғыр. Ауыл иттер аман болса, өлтірігіңді екі бүкте бірақ жұтат. Көрде тұр, құртат. Әже, әже, өлтірікті қараш. Құдай, ай, бөріде мал жинайын дедің бе? Көзін ашпаған өлтірік қолға тез үйренеттіп, қасен ағам айтты. Қоя бер, балам. Қасқырдың қорған болған ессен құлағың керің болсын. Тілімді алсаң қоя бір. Бұл шіркін бауырын көтермей жатып азуын көрсетеді. Онда өзі обады өзіне. Тіліде есідірам түйерісін. Үйрен кетеді қоя қасен аға. Үйрен бе қайда барады. Оның бәрі өзіңе байланысты. Сүт әкілі қош. Міне, өсті-өсті сұған исалат, үйгі үйрін өт. Жылы-жылы сөйлегенде жұртқышта түсін өт. Қытығына дейсен, қай жұртқышта қасқыр болып шыға келеді. Қайрымды қолға хайуан да құл. Оның рас балам. Бат қойдың ба? Көксерек деп қойдым. Солай ма? Анәл көзін тұрғаның итінен бастап ауыл иттеріне қырайдай тиісеген. Ей, қарағым-ай. Мұна жөтеліңнің түрі жаман екен. Емден бесен асқынып кетіп жүрер. Жалғыздың жануынша жатып қалма. Тауда ыстық бұлақ бар деп ішет. Соған барып түсіп көр, бәлкім шипасы тиер. Сәті түсі көрерміз. Бөлтіріктері неше өкін? Бесеуін табан аузында өлтірдім. Мұна алтыншысы. Енді олған шық. Бұл ауылға тыныштық бермес. Мен де содан қорқамын. Оны көріп алдық. Смайлбек байдың бір қора қойы жоғалып деймі? Рас бекен. Мен алып қаштан күмеге құлақ түрмейім. Солай мет. Байдың малы түгел жоғалып кетсе де маған одан келіп кетер не бар? Мынау қасқыр ғой. Бар бір күтіп келмесем бүкіл ауылда ұятар. Ұлың қараш. Жақсырым емес. Қоя бер дейім оны. Маза берсен шықшысы кел. Ой, қынсылаты бермей тастасаңшы сол құрқырды.
Әже, айтшы, менің әкем қайда? Айтап дедім саған, құлынылау. Әкем жоқ, өлген. Ал шешем қайда? Шешенді қайтыс болған. Олардың зираты қайда? Алыста, құлынам. Шыңғыстауының арғы теріске бетінде. Әкем күшті кісімеді. Ертең айтам. Ұйықта. Жақсы білем, ол өте әдемі болады. Қарағым, ол не бүліш едің, ол кездекті пішкен тайсында. Жоқ, мен бәрінде білем, ол кіз айтадын, қара суға қар жауса, қара балық олдырық шашадды. О, жасаған өзім жар бола көр, бар тілегім жалғызымды жалғызады көрме, менсіз күніне болдық жағым. Қол аузына жеткен шеу қорғанышы болайын. Валла. Ашып қалады. Көк серегім мен. Жи, жүзіш. Ой, жи, мә. Жи, ой, жи, ой. Қарын ашып қалады. Тасты әрі. Тиме! Неменеге шол жаңдата бересің осыны? Күрдің бөбелесін, тумай жатып, сынақ сүйтат. Неге зұландырасын? Зақор басын. Зақорлық онысыда қасқырдың қанында бар. Намысына тиме деген қасен ағын. Қасқырды намыс болу шымет. Сен бұған екі ақ нәрсені үйрет. Үйдің боп қораңды күзетсін. Бөтенге бөрлігін көрсетсін. Ызаландыра берсін, өзіңге тарпы бас салады. Бас сал, көрсін. Тіріндей келсін, сыдырайын. Кім оған? Қарай көр мұны. Жамтайын деген екен. Ха? Балыс күшігіңі? Құр. Құр мен. Не қып тұрсың, сілейіп? Құр? Құрмайым. Кейіме ер жеткенде, сен қаусыған шал боласың. Мен негі баулығанын сонда айтып берем өзіңе. Әкел, бер дейін. Ол менің бөлтірім. Берші.
едім ғой мен саған. Мені бүгін топ тура бір ай болды. Бір қора қойым бір түнде үштігілі жоқ көп кетті. Іздемеген жерім жоқ, еш жерден табылар емес. Шындарыңды айтыңдар, көрген білген кім бар? Ұрлақ пен мінелткен жұрт емес біз, мырза. Онда менің малымды жел қуып кетті ме? Аяқты малға дауа бар ма? Жоқ, көрсек көзіміз шықсын. Оу, байеке, оның несіне шала білдің? Жүз қой сенің шайлығыңа да жарамас. Қайта шарбаң жемін деп қалды ғой. Хасен, сен бе едің? Кісі деген алдымен амандасар болар. Әлде шет жерде көп жүріп ұмытып қалдың ба? Неге ұмытайын? Жолың үлкен болғанмен жасың кіші, сен сәлем бердің жетпейме сол. Жолды білсең болды. Жайбарақат таптыны шатқан елді келіп, дүрліктіріп тағы да алаңыз алып жүрмегейсің. Бұ не дегенің, Исламбек? Келмей жатып кірпідей қадалғаның не? Бар жазығы машалың аш кедейлеріңді күлкімен жұбатып, көңілін көтіргенім бе? Байқа, сол күлкі түбіңе жетпесіне кім кепілді? Екел ауызға төрт ел қақпақ деген. Бас бұзар боламын деп басын кетіп жүрмесін. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ екенін ұмытпа қайсың. Жатқан жыланның құйрығын басып қайтесің. Сен осы ит жеккенің абақтысынан қашып кепті дейді ғой. Абақтыға да текті адам керек екен, мені қайтсын. Асықпа, айдарыңнан жер есіп тұр екен. Ол салдында көрермін сенің мақтылығыңды. Жүрек жұтқан болмаса абақтыдан кім қашады? Сен диірменнің тасына түссең даман шығарсың. Мені құдай атып кетіп абақтының тегін табағынан қашып. Қылжақтауыңды қоймаған екенсің, ә? Күле білмеген адам жылайды білмейді деген. Күшің жетсе мені түйеммен бірге жауап қой абақтыңа. Жетер, Хасен. Жөнсіз ұшақтасып жатуға уақытым жоқ.
Мен жоғыз деген жанмын. Бәрінен де жаныма батқаны, екі бірдей бөр басарымды өлтіріп кетіпті. Іздің бір ұшығы осы ауылға келді. Демек мал осында. Яғни ұры досында. Ақ сөйлеу керек шырағым. Жалпақ жұртқа топырақ шашуға болмай. Қара суды қайғысын ішкетсеңдер қай кетіледі жүз қойымды жоқтап тұрсын. Ондай мал бітіп те бұл ауылға. Шешей, ұраны бір ұрластарым. Ұрыны ұстап бергендеріңе сол малдың қақ жартысын су тегін берейін. Елі ұғойда біраз еңбекпен кіретін дәулет. Жарайды бүгін тарылмайын. Дәл қазір ұрыны көрсеткен адамға бәрін қидым сол қойдың. Маған мал қымбат емес, ақиқат қымбат, адалдық қымбат. Ағайыннан адалдық іздеп кеп тұрмын де. Егер сен адал болсаң, аузаққа жармай отырған айыңа көп малыңнан қиналмай бөліп берші, кәнекей. Тұрасың ба соған? Әй, Қасен, көшелі сөз не теңің? Кедейдің намысын жоқтайтын қайсың бар? Қазір бүкіл ауылыңды ақтарып, қазан ошағың төңкеріп шығам. Қазан төңкеріп қайтесің? Қазан қатын-қалаштыкі. Онан да сен менің құрсағыма қараш. Жүз қойың жұмырма жұқта болған жоқ, Исламбек. Қалжыңың мен алдартымды орап тастадың. Мен де көңіл көтеруді теріс көрмейтін жанмын. Тек Қиыстанға бос қағыстырылып тұрған жоқпысың осы. Ұры ешқайда қашпас. Ал егер сол ұры осы ауылдан шықты бар ғой. Менен жақсылық күтпеңдер. Кәріңді де жасыңды да шетіңнен көгендеп қойып дүреге жығам. Аруағың жетсе арашаға түсіп көр сонда. Ахан қолға не дейміз? Оңдырмайды ғой ол енді сені.
кетейік жоз жерден. Қашып кетейік. Тентегім ау, кеткенде қайда барамыз? Қайда болса да, жүр тауға кетейік. Әке мен апамды тауып алып, күнімізді көреміз. Баласың ғой құлыным. Алдымен өзім-өзім келіп ал, есейі бер жет. Әже, ақан құлағымнан басқа балам жоқ па? Перзенттен кенде қылған жоқ. Бәрінде жер жұпты. Қалғаны жалғыз ақаны. Кім жетті? Айтшаның барында. Мен. Рас айтасың? Рас. Сақ па өтірікті? Өтірік емес. Енді мен алдайын дедің бе? Жатқан сен емес. Бірақ қамшыдан қашып құтылмайсың. Мен сені жек көрім. Сосын әді істедім. Ал керек болса мен... Тұрсам өтқа! Құрмаш! Тиме! Жана берсін. Жарайсың. Енді бер кел. Жақынырақ. Шеш шалбарды. Шешпейм. Шешпеймін. Травайтыр. Баланы ұра бердің, тіл алмайтын без бүйрек болады, қойсаңшы. Без бүйрек болса болсын, ынжық болмасын. Аясаңшы жетім сорлына. Жастан деген бар емес пе? Апа, өзің білесің. Артыма нерген қара жоқ. Жалғыз құрмаш. Қатын алатын мал жоқ. Ес болмай ер боп өстінде бе? Азығың болмаса арам өлесің. Қарағым ау, баланы жәбірдей берсең, жасқанша қорлай берсең, қатты кез болар. Бекер айтасың, апа. Тағдырдың тауқыметін тартса, тастай берік боп өсет. Бұл өмірді зұлымдықтың шегі жоқ. Құлай, апа, ертең өмірден таяқ жегенше бүгін менің таяғыма пісіп өссін. Бұны бекі бұған азы қатпаған балаға обал қой. Апа, күтімі сенің ойныңда, тәрбиесі менің ойныңда. Жыламаш, шақыр сөзін. Сөйлесе. Құрмаш, құрмаш. Келе ғой айналдым, ағаң ашу тарқады. Бірден айтам дейін. Бер кел. Кел. Жігіт емессің бі. Ерте жатып демал. Ертең таңмен тауға тартамыз. Көксеректі ала кетейік.
жатқан қойды көрдің бе? Бір қорадай болып қалады, ә? Қолымдікі? Біздікі. Енді аштан өлмейміз. Тек бұйыртысынды. Сен күзге дейін осында қаласың. Дұрыстап бақ. Айырғып қалып жүрме, ұқтың ба? Ұқтым. Ұқтым. Құрмаш! Бер кел. Анау таудың арғы бетінде мал қоралар. Бұл жерден онша қашық емес. Ертең қойды сондайдан барасың. Көз жасып қалма. Қорықпай-ақ қой. Қасыңда көксерек бар ғой. Менің қамшымды ұмытпапты. Айба чек оңғыраш бәтшағардың. Е, айтқандай. Мынаны саған әжең беріп жіберді. Ертең өзі де келіп қалар. Алла жар болсын. Ақан құл, бұғас бойға сүнбес, қайтар байдың малын. Аңдып жүрмедің. Ессе ел басына әңгір таяқ ойнатады ол. Ендеше барып шейінші сұра, шайдан бал келгізер саған. Айдап жібер ауылына. Онда шарбан болмасын. Оң бақа. Хасен, Хасен, есіңде болсын. Осыдан түсіңнен шығарсаң, кеңірдегіңді қолқаңмен қоса суырып аламын. Оған сенем көз қарайған байқыс, хайуан боп кетсің, туысыңды бондырып өлтуден тайын бассың. Хасен. Хасен, мен ұстап бермейтінді білем ақыреттік доспыз ғой. Мүмкін сол малға көз қырыңды сала жүрерсің. Мақұл ма? Ақымды жемеймін. Жалсыз дейін дедің бе? Соның тек жарымы сенікі болсын. Алдайтып ойлама. Ұрлыңа ортақ бола алмайым, білдің бе? Мені құрлық емес. Табан ақы маңдай керім бұл. Байдәулеті бәрімізге де ортақ. Сен елді ойламай, қара басыңды ойлайсың. Сләмбектің мыңғырған 5000 қарамалы. Бір басында 5 қатыны бар. Менде малда қатын да жоқ. Кәрі шешем мен жетім жиенім тойып асқан емес. Мен де адам емес, мен де адам емес бі. Байдың менен де сардық. Бұрын бұл аймақтағы жалғыз ұры Исламбек еді. Енді оған сен қосылдың. Сен ауыл аймақтың жағдайын ойладың ба?
шаңырақтарын ортасына түсіреді ғой. Сен ішкенбектен қорқасың. Елген сен үйле бе. Олсадан бір тұяқ қайтарсам ба? Иә. Әңгімеміз қиыспауға айналды. Жалғыз досым бар еді, одан айырылдым. Қош бол. Апа жинал, көшу керек. Не айтып тұрсың, баламау? Түн жамылып ел жұрттың қашатындай не жазы бек? Кейін, кейін біле жатарсың. Қазір кел жинал. Елге не бетімізді айтамыз, әр қайсы әр саққа жорыр. Не десе, о десін, онда шырбам жоқ. Құлақ естіп көз көрмеген соң болды да. О жасаған көшімізді жеңіл қып жаңа жұртта тұныштығыңды бере кер. Болсаң сен.
Құрмаш! Құрмаш! Әй, Құрмаш! Мынау не ойран, мұнда не болды? Қолым ауырады. Қолыңды қайтем, қойды сұраптырмын ғой! Ұйқыңды ашшы, Құрмаш! Мен шаршадым. Шаршаған не? Түн тастай қараңғы болды. Қойдан көз жазба дегенім қайда? Қойға қасқыр жазып. Әлгі көк серегің қайда? Білмеймін. Неге қорқып тұрсың? Мен түнімен қойды қасқырдан қорыдым, кірпі білгем жоқ. Көк серек алдында қасымда боп еді, кейін таба алмай қалдым. Атыңын әлет ісін танығанда, мен саған баяғыдақ соның көзін құртайық дедім ғой. Тіл алдың ба? Жел соқтырып кетті. Ол емес. Соның кесірі кіріп кетті. Талаға кеткен естейін бе қай? Қасқырға жем болғанын қарашы. Құрмаш, жинал, кетеміз. Алайын, кере қойш, кере қойш маңдайынан ескейін. Әжет ай. Құлыным менің, құлыным. Түу, дардай бөп өсіп кетіпсің ғой. Отыршы, шай берейін. Үш. Үстің өне болған? Жүрім-жүрім ұшып тұғай. Кейін сұрай жатарсың. Әуәлі ұйқысын қандырып алсын. Үш тағды. Үшпейім, үйқым кеу қатыр. Жата ғой, жата ғой күнім. Шаршасан, менің тал. Қасқыр қасқырлығын қоймайды. Теріңді сыдырайын. Көксерекме. Мә көксерек.
енді құтылып көрмейін. Ассалаумағалейкум, байеке. Ұрланған ет ұлтабарыңа жете қойған жоқ шығар әлі. Қазір әлегімді аспаннан келтірейін. Алдымен сәлем алған жөн шығар. Сәлем қайратын сен қай тектінің тұқымын? Жүрені өн жаман неменің. Орының сәлемін алғанша бетіңе түкірмейін бе. Ұстап алғандай сөйлейсің ғой. Сабыр ет тұра тұр. Малыңды көргем жоқ. Көргем жоқ деймісің. Көрсетіп көзім көлейін мен сені. Табылды! Ет табылды! Жеміз дегенің сен қызғын! Жем сауларыңды құрт жемейді ау сендердің! Жіберіңдер деймін! Жіберіңдер деймін! Жіберің ақырет! Қазақ қолымды! Балым қайда, айт жаныңның барында. Бақсаң айдап кет, ал мынау шы мынау. Түлкінің терісін айыр бастап қойған тоқтының еті. Бұл тақтамай шыныңды айт оданда. Естеймісің қой қайда. Құлағасы Исламбек, қамшыңды шошаңда да бермейді. Маңдайыма тышқақлақ бітпеген өзіңде білесің несін сойсың. Сенің ізіңді кескеніме біраз болды. Ауылдан қашсам, мал иесінің аяғы жетпейді дедің бе? Балам! Шырағым, балам, көп жасағыр. Жетім жесін мына бізді аяғы көр. Тым болмаса шашымның ағын сыйла. Батыр! Тұр деймін! Жығылма аяғына! Тый жасынды! Жіпмейтін тас емен бұлар! Бүгінде мал біткенге шал біткен заман! Бажылатпай әкетіңдер кемпірді! Масат, балам! Өз қолыңмен қойымды санап бір әйтпесе мерт қылам! Завал келсін, Исламбек келсін, Исламбек! Басыңнан бәрі кетпесін, көзіңнен жас кетпесін, екі дүниеде жақсылық көрме. Мына біз құсап зарылады. Үмітің үзілсін, көзіңе көр топырақ енсін, Құдай бар болса тартарсың жатанды. Еткен жетесіз едіңдер, жалғызды жабылып, итше талап. Құқты болсаң шақ шекпе жетке. Жіберіңдер. Шүт асып тұрған, сор түртіп тұрған шығар. Бір Алланың өзі күвасын асып көрейік қаныки! Ясаған! Ай! Hit!
Бір жеріміз майып болған жоқ қой тұр? Түгіміз. Мынаны қайтеміз? Ол енді әуреліміңді. Жыртқышысы бағасын алса, қайтып бетіңе қарамайды. Қалсын бәр осыған. Не білдіріп қойып едің, балам-ау? Жарлыға жан сауға. Құрмаш қайда? Тығылып қалған шығар. Құрмаш көріп тұрды ма? Көрсін бәрінде. Олы ештен айтып қоймады ма? Ол не айтушы еді, қарағыма олды бұл менің де тыңдамады. Аппа! Мен әдей жеңілген болдым. Қой өзімізде қалсын деп. Алдап соқтым ау өздері. Қайдағы қой... Қайдағы қойды айтып жатырсың. Қой нес байқысы. Айтып өлтірсең шы түк өтсілен бейуасың, балам-ау. О, құдай! Апатай, сүйіп жүрс. Құрмаш! Құрмаш! Thank you.
Аман бұсың құрмаш? Кетіңіз бұл арадан. Құрмаш саған не болған? Кім шақырды сізді? Мен Хасемін ғой. Танымай қалдың ба? Мен бұл жерге ешкімді жібермеймін. Қонақты қуам екен. Жазығым жоқ сияқты деді ғой. Бәріңді өтірік айтасың. Кім? Бәріңді. Оны саған кім айтты? Менде не шаруам бар? Алдымен аяқ су дайын. Іші жып-жылы. Жанында ыстық бұлақ бар. Бір құдайдың өзінен басқа жан баласы білмейді. Мұнда қыз, сонда жас. Жер көп мүмкіндік. Мен бұл жерден ешқайда кетпеймін. Мұнда қыз, сонда жас. Жер көп мүмкіндік. Мен бұл жерден ешқайда кетпеймін. Балам, мола басында жападан жалғыз қалай тұрмақсың? Бәрібір маған жан ашитын ешкім жоқ. Мола басынан қорықпайсың ба? Бұл менің әке-шешемнің сыйраты. Не айтып тұрсың? Адам заманғы мола ғой. Менің де әке-шешем баяғыда өлген. Түсінікті. Көк сүйрегің қойды? Қашып кетті. Екеулеп тауып аламыз. Жоқ, енді табылмайды. Неге? Ол тіпті біздің безіп кетті. Сасыпа. Өзі ақ қайтып келеді. Қал құрмаштай. Біздің үйге жүр. Оны маса қайтып кетерсің. Моланың аты мола. Әрі уақыттардың да тынышын алмаған мақыл. Жоқ. Бармай. Құрмаша уақылың бар еді ғой. Жарайт. Алдымен ар жағымызға ел қондырып алайық. Бергел. Сенің де қарның ашқан болар. Мә. Жемейм. Ет жемейсің бі? Жемейм. Мен? Өкпешінің қарны тоқты кет. Ашсың ғой. Көзің айтып тұр. Бекер келмедім. Қара балықты балдым міне. Бұйыртса сорпа болады. Бірнеше ұстап едім. Тымсақ екен. Қайта қоя бер. Бәле, тартып бітіп қапсың ғой. Қалай, менің ұйымнады ма? Жылы ма екен? Жылы екен, Қасен аға. Онда болды. Келмеймін деп тулап едің. Қош жетімге. Қошақ жылуы да жетеді.
Мен де әке шешесі жетмес күн. Баяғыда осы өңірде ақылды бір қарт болды, сол айтқан екен. Адамның от жағып түтін түтеткені бірдей болса да, әр қайсысы әр қилы тіршілік етеді. Бірінің жасайтыны жақсылық болса, енді бірінікі қысастық. Асықпасақ керек шықтың да күні туар. Мен қаланда көрдім. Шойын жол деген бар, оның үстімен шойын арба жүйткейді. Ол арбаны ат сүйре ме, түйе сүйре ме? Арбаның өз жүреді. О қалайша? Жер қарайып жаршықсын. Сосын екеуіміз қалаға барамыз. Оның өз көзімін көресім. Өліп қалған шығар. Кім ол? Көк сүйректі айтам. Қой ол өлмейді. Ол дүскін. Ақылы дайластыр жетеді оның. Ол да жетім ғой. Құрмаш, бергіш? О, не? Келі ғой. Қарашы қарқандай әдем жауыптыр. Баяғыда шешем марқам. Қара суға жапалақтап қар жауса, қара балық құрық шашады деуші еді. Бұның не? Саған не болған? Жылама, жылама шықырмаш. Бұның не сен? Жылама балам. Көктем шығысымен екеуіміз қалаға барамыз. Онда менің достарым бар. Солардың балаларымен ойнайсың. Мен сені қайда барсам дала кетем. Жылама балам. Жалғыз өзің келдің бе? Жалғыз. Тағы да таппай қайттым бе? Таба алмадым. Байғыз бала бір жерде суық ұшып өлген де шығар. Сенен қорқып қашып кетті ол. Менен қорқатындай не кейіп қалды? Үндеуді қойдық қой. Жасаған жар бола көр жетінгі шыбындай жанын сақтай көр. Қайды кесін құлын шағым? Мұна бұранда олардың жүрмейтін жері жоқ. Кімді айтып отырсың? Қасқырды айтам. Бүгін бір елін көрдім. Тіпті кісіден қаймық байды. Туына қаршы шығады. Айтыр аттың мұтлығымен әзер құтылдым. Мұлтығымда ес болды. Айтпегенде бітілем. Құдай бір жолға сақтады. Көксеректі де көрдім. Тірі жаман мені жоқ қойудан тайынбайды.
баяғыда соның көзін құртуым керек еді. Қасқырдың өзінен қорықпа. Қасқырдан бетер адам болады, содан сақ бол балам. Ой, кім бар? Шық бермен біреу. Байдың шабармандары шығар тағы да. Шықпа, ойбай. Олар болса сен өлтіріп кетеді. Байдың құры қызын, бәрібір қашып құтыламайсың. Ай, тірі жан бар ма деймін бұл үйде. Сен бе қожайын? Иә, мен мырза. Үйде кім бар? Шешемнен басқа жан жоқ. Біз қылмыскер қашқынды іздеп жүрміз, сындыршы мынаған. Сен Хасен Кенжетайыпты жақсы білесің ғой. Ол өзі патшаға қарсы адам екен. Абақтыдан қашып кетіп, Осмалайда бой тасалап жүр дегенді естідік. Жоқ, Хасенді көрмегелі көп болды. Бұл үйге ат ізін салмағалы қашан. Бөтен ешкім жоқ екен тақсыр. Егер сол қашқынды көрсең, я бір жерден сыбысын естісең, табан алда хабарла, білдің бе? Сындың бе, мақұлық? Я. Ал жүріңдер. Кеттік. Құрмаштың дауысы ма? Жоқ, жел екен ғой өлдеп тұрған. Зорлы басым, құлыншағымның ең болмаса, дауысын бір естіп өтсем. Отқа таман жақында. Қазір. Құрмаш, сен іздеп ақан құлаған келді. Құрмаш, аман екенсің ғой әйтеуір. Отыр ақан құла. Иә, қалғалай Құрмаш. Сенен мүлде күдер үзіп едік. Көксерегіңді көрдім. Қасен, Құрмаштың бөлтірге бар еді ғой, есіңде ме? Иә, есімде. Сол неме қазір мүлдем құтырып кетіпті. Тіпті қойды қойып, адамға шабатынды шығарыпты. Сен баяғыда жылы-жылы сөйлегенде жыртқышта түсінеттемеп пе? Бөлтіріктен бөрі жасаған өзің емессің бе? Ол түгіл баланы да қасқыр еткің келмеді ме? Әй, Қасен, әй, өзің ойлаш, қай адам туысқаны жаман болсын дейді. Бұл заманда өжет болып өспесе, есесі елде кетеді. Ақан құл, әр адамның бойында тумысынан ізгіліктің, мейірбандықтың ұрығы болады. Сол дәнді көктете білген жай. Шайшы, оның рас. Тек менің дәнім құнарлы топырақ емес, диірменнің тасына түсіпті. Қайдан көктейді? Қайтар ақылым, байдың малын қайтарып бер. Құрмаш пен шешеңді алда ауылға қайт. Ұшшың руыңмен дегенді білесің ғой. Жөн ақ. Маған ақыл айтудан жалықпайсың. Адал бол дейсің, ал өзің үшін. Шыныңды айтшы. Абақтыға сені не үшін қамап еді? Жер көкті шарлап, сені іздеп жүр. Іздей берсін. Ал абақтыға түскен себебімді сұрасаң айтып берейін. Біз кен қазып жүріп табанақы маңдай терімізді талап еттік. Сол үшін бізді соққыға шықты. Құл болғың деме бас көтербем абақтыға тықты. Бар айыбым сол. Біз енді шірелік. Мұны қайдан тапты? Әке шешесінің бейтінің басынан тапты. Апырайы. Мұның әке шешесінің зираты болмаңда меседі ғой. Өтірік айтпа, олардың зираты осында. Рас па, Қасен аға? Рас па, сарас шығар.
Қой тұр, ертерек жүрейік. Бармайын. Қалқамау, бұл не деген? Мен сен іздеп, бармаған жер баспаған тауым жоқ. Әшен жылай-жылай көзінен айырылды. Менің аяғым ауырады, қиым боп тұр. Қырмашау, жүрсең шиді. Бармайын. Неге бармайсың? Сен сабайсың. Жоқ, нан ұрсын. Маңдайыңа да шертпей. Енді қайтып, сен ұрсам қолым сынсын. Құрмаш, сен кеткелі, еміз қараң от шағудан қалдық. Әшен қатсыр қат. Қай жері ұрады? Қалай өте нашар. Сен үйге қайтпасаң, ол құсадан өлет. Жерші құрмаш, жүре ғой. Қасен аға. Өзің біл. Тас бауыр болма, қиындықта көмектесе білдеушедіңіз. Мен барайын. Бара ғой, әжеңнің қасында бол. Жаршыға бізге келесіз ғой. Келем. Жалғыз сұрап жүрмейсіз бе? Үйренген бас қой. Сау болыңыз, Қасен аға. Сау бол. Thank you.
Ахан, қайдас? Ахан жан, не боп қалды ойбай-ау? Ахан, негін демейсің? Мылтықты кім атты? Құрмаштың дауысы қатты шықты ғой. Әбден қансырап қатты, байқыс бала. Уаша саған, сақтай бір бұлымды. Қараңғалғыр қуамыр, қырсық шықпай қойдау табалдырықтан. Пәленің басы бөрден деушеді, сезі бадау жүрегім. Жасаған ием жар бола көр. Істей қарып кендеме көз құрынды сала көр. Жылай-жылай көзім суалды. Тағнен бар көрсетер. Соқыр болған сорлыны қолынан айырма. Онан да мені жалма. Осылай боларын білген едім. Мен айтпап бедім. Қас құр құт болмайды. Сен қой құдайын жоғын айтып, құдағының басын қатырдың. Ақыр не болды? Қазір не болды? Қазір. Сәл шыдай тұр құрмашты. Қайырын болдың аяғы неге соқты? Адамы баста адам болып жаратылады. Жамандыққа жамандық жасағынан ұлтпайсың. Адамды қасқырмен жатастырма. Арасы жермен көктей. Әй, қайдырамы. Ұлжағы қараңғы, сен кетіп қалма, осында боладыр. Әсем Кенжетаев, шық бер мен далаға. Әйтпесе бәріңді қырып салам. Оқ шыңғып қайтесіндер, қазір шығам. Қош болыңыздар. Сенсіз күніміз не болмақ? Құрмаш, сау бол, тезірек айық, жас шыға жолғамыз. Құрмашты қайтеміз. Балам. Сау болыңыздар. Қайда жүрсен далам бол. Әже, мені сұртқа шығарыңдаршы, ең болмаса бір көріп қолайын, алып шақ-шағын қолсын. Тоқтаңдар, тоқтай тұрыңдар, баланы қайтеміз, қайда кеттің Хасен, мұны жарасын кімендейді, Хасен кімнің басын жарып, кімнің өзін шығарды, не жасығы бар еді? Армандарыңызды тұзарлатуыма, жанарыс болған алама, қалшықтегі баланы аясандар етті. Денесінде сау таптық жоқ, қасқыртылар бөліп кеткен. Қасен кетсе кімем дейді бұны? Болсатыңдар Қасенді, малыңды қайтарып берейін керек сол болса. Әй, өлкшен адам емес, хайуан! Қауғыдай! Кеткеніңде бір жылы. Кім бар арашансыр? Түтін-түтін қалып қой бір жылы. Естейміздің өмшен мәңірау тас керен. Ауғыданы қалай ғиып тастап кетіп бірасын қасы. Тоқтасайдаш қатып өзірлер.